Msĕ si ayŏng anei, si anăn anei ayŏng? Su Gơh. Siu Gơh. Su. Su Gơh. Su Gơh. Su Gơh. Snăn hlăm Su Gơh anei lĕ, tui si hră kâo dôk djă. Hră anei lĕ lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, găp anei jih pul msĕ snăn. Anei, leh lač luar. Ƀuh yơh, lệnh cấm đi ra khỏi nơi cư trú. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh yơh. Amâo lŏ dưi dôk ôh hlŏng kơ hruê anei, ăt čiăng mă čiăng mdjiê nanao. Msĕ snăn. Anăn hia đuĕ mơ̆ng ƀuôn sang plei pla, ih si ngă. Ih hŏng cộng sản, ih amâo lŏ dưi dôk ôh, si ngă nguyên nhân ih đuĕ? Ya, nguyên nhân kâo đuĕ anăn kâo nao anăn ñu anăn bi djŏ glan ta ngă. Ñu soh hoàn toàn toàn cầu anăn. Năm 2001 tơ̆ng nao anăn tơlơi đăo, hăm tơlơi rơngei kơ ană Đêga ta pô, yang ñu ƀuh mơi nao anăn ñu jing ñu teh mơi dơ̆ng. Ih nao biểu tình ih? Nao biểu tình. Mơi ka hil ôh ñu, ñu teh ta hlô. Teh ta hlô anăn ta lač ơi, lui bĕ, lui bĕ ñu, lu kơ đŏng anăn tấn công ta ơi. Yang anăn kơ lu nao plei đi kơ ñu anăn. Lu nhà báo hmô, anăn hmô nhà báo Yuăn anăn yơh. Mà găp ñu mơi. Yang anăn lĕ bi sang anăn truh ngày mùng anei. Mùng 2 hả? Mùng 2. Mùng 2 tháng 2. Mùng 2 tháng 2, 2001 anăn. Nao. Tui anăn nao ur krao. Ur krao anei. Anăn mă anăn ngày mùng 5 tháng 10. 5 tháng 10. 2001. 2001 ñu mă ih hả? Mă. Ih ƀuh yơh. Anăn xử tòa anăn kơ ngày 15 tháng 10, 2001. 2001. Ñu nao xử ih anăn ih. Xử trực tiếp anăn. Xử trực tiếp mà. Hả? Xử lưu động ñu pia. Lưu động. Ƀuôn sang ih mtam. Ih ƀuh, xử dŏp wă. Xử dŏp kơ ñu mơi nao plei yang anăn, nao čŭp klơm yơh. Ñu hling yơh. Ñu mơi, ñu mă anăn nao plei ku roh anăn ñu thei sang anôk mơi. Ñu hling yơh. Luar yơh lĕ. Jing ñu soh anăn. Anei wơh. Ngày 15 tháng 10. 15 tháng 10 gĭt anăn. Xử tòa. Xử tòa ih. Tòa thành phố anăn. Tòa thành phố. Thành phố Pleiku. Luar leh ñu anăn. Dua blư̆ xử jing. Xử anăn anei. Xử blŭng êlâo mùng 5 tháng 10, 2021. Xử dei anăn lĕ 15 tháng 10, 2001. Mă anăn, mă anăn. Ñu mă anăn ih. Mă ih. Bắt, ñu bắt. Ngày mùng 5 tháng 10. 5 tháng 10, 2001. Xử ngày 15. Xử ngày 15. 2001. 2001. Ƀơi ti gŭ anăn. Ti gŭ anăn glaĭ anăn anei. Ñu ba glaĭ, mùng 5 tháng 8. 2007. 2007 ih. 2007. Snăn, dŭm thŭn ñu krư̆ yơh? 6 thŭn. Ñu krư̆ 6 thŭn. Kơ 6 ha dih. 6 ha dih. 6 ha ñu chuyển pơ Thanh Hóa dơ̆ng. Chuyển Thanh Hóa dơ̆ng. Dua boh trại anăn ih. Dua boh trại. Hết án mãn hạn, hạn tù ñu ba glaĭ. Ba glaĭ. Ka anăn anăn ñu ka ƀơi ñu ép dôk ƀơi. Ép ta anăn Đêga pơ Thanh Hóa anăn. Tơlơi kiăng kơ tơlơi đih, kiăng kơ dŭm đơ dŭm đơ, kiăng kơ ñu pă bin gač anăn ta pă mơh ñu bi brei ôh. Pĭt đih anôk sang trại giam anăn. Trại giam. Ñu kiăng kơ Yuăn ñu anăn prŏng ƀiă, ta Đêga anăn anei. Đêga ta điêt. Kâo hil wă. Kâo hil wă, kâo hil kâo anăn ƀă jăm thĭ mơi anăn. Kâo klĭ leh ñu anăn yơh. Yua ñu ngă bi công bằng ta. Mâo mđơr ôh. Yuăn ñu anăn prŏng anôk. Prŏng. Đê ta anăn điêt. Ta anăn lăp. Viên gạch đuč. Ñu anăn pă viên gạch. Pă. Yuăn ñu anăn. Anăn drei ƀuh mâo mâo mtăp mđơr ôh. Mâo mâo công bằng ôh. Djăp anôk drei dôk. Djăp. Mâo công bằng ôh. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn jing. Leh ih wĭt krư̆ anăn ih dôk ƀơ sang, dôk plei pla, hiam Yuăn lŏ ngă ih dơ̆ng? Tơ mơi dơ̆ng, tơ mơi nanao. Mơi nanao mơh. Mơi dơ̆ng, mơi dơ̆ng, mơi dơ̆ng. Anăn hră mơi ih, ba lăng anei. Ba anăn anei. Mơi dơ̆ng, mơi dơ̆ng. Mơi anăn, mơi dơ̆ng, mơi anăn, mơi dơ̆ng, mơi dơ̆ng. Si thâo lŏ hdĭp. Bi thâo ta. Anei, găp anei jih pul lah. Ƀuôn sang yang ƀuôn ah. Hră. Hră ƀĭng cộng sản mời găp ta anei, ană plei pla ta anei. Đó là có. Lu la dih. Đó là có. Ƀuh hŏ. Đó là hră mời anei. Anei, anei. Ôh, hŏ. Anei, anei. Hră mời hơăi. Dưi ta, hră mời hơăi yơh anei. Dôk lah. Gơ̆ ta tŭ anăn dơ̆ng. Lah. Ôh, hŏ. Êdah lah kâo. Si thâo lŏ hdĭp snei, si thâo lŏ dôk snei, ƀuh si lŏ dưi anei. Anei. Lŏ dưi ta, lŏ dưi hdĭp cộng sản ôh. Hră mời mơai ai mtam anei. Mời, mời. Teh čăm dơ̆ng. Tòa án nhân dân Pleiku anei. Pleiku anăn. Ñu anăn. Ñu ktang anăn. Anăn anei, làng Tơroh anei. Làng Tơroh. Xã Bơngŏng anei. Bơngŏng. Chư Sê Gia Lai. Plei pla eh anei yŏng. Plei pla anăn. Ôh, hŏ, dlăng lah hră mời anei. Mời tơkăt keng. Ti dih dôk snei găp anei jih pul ah ƀuôn sang drei bi msao digơ̆ đuĕ hil lač gơ̆ amâo mâo klei arăng ngă sat dlăng anei. Anei, anei. Lô lah. Si dưi anei dôk. Hră mời anei. Ôh. Anăn lah kâo lưn anăn yŏng lưn. Anei. Hră mời anei. Thâo dôk, ƀuôn sang ah. Cộng sản ngă anei. Cộng sản. Hră mời anei. Thông báo anei. Hră mời anei. Thâo jing, ôh. Ôi, dlăng lah kâo. Lô ah. Lô lah. Lu dih yơh hră mời ayŏng anei. Ayŏng, si ayŏng ah, Sô Gơih. Sô Gơih anei. Thâo lŏ mjing ôh. Anei hră anei, quan trọng nhất kơ anei wa ƀuôn lĕ anei. Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú anei. Ih ƀuh yơh. Snei anei. Anei, truy nã ñu lĕ. Truy nã mâo mơh hă? Mâo mơh tŭm truy, anei, anei, lệnh anei. Lệnh ñu anăn, truy nã si. Ra khỏi nơi cư trú anei. Anăn gơ̆ amâo lŏ dưi dôk, amâo thâo lŏ hdĭp ôh, dơ̆ng mơ̆ng 201 dih. Truh tơ 2023 anei. Hlŏng truh 2023 anei. Dlăng lah hră anei. Dŭm anei mtam. Jih jang klei anăn snăn, ênguôt snăk. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Knŭk Cộng sản anei. Việt Nam drei. Tự juă drei mă krư̆ đăl čăm biêng drei. Có cơ sở chứ không phải là không. Djŏ yơh. Djŏ yơh. Snăn jih jang klei anăn. Đuĕ ti anei, đuĕ ti anăn, đuĕ ti dih, đuĕ ti Kur, Kur ba wĭt ti Việt Nam, đuĕ ti Thái, lu djuê ana drei lač đa arăng mâo ngă jhat, đa arăng ngă jhat. Snăn tơdah amâo hưn ôh msĕ snei drei amâo thâo ôh. Drei amâo thâo ôh. Drei lač digơ̆ đuĕ mung, đuĕ mang. Ih dlăng lah hră mơar anei. Ih ƀuh yơh, hră mời anei. Amâo mâo hlăp ôh. Anăn jih jang klei anăn ênguôt snăk. Lăn ala êyuh drei jih Yuăn plah mă. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Sa mta čiăng krư̆, čiăng đăl, čiăng bi mdjiê yơh. Si ngă, djuê ana drei ƀuôn sang drei dưi lŏ dôk mă, amâo dưi dôk ôh. Msĕ snăn, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn ayŏng anei drei dlăng yơh, dlăng lah hră mơar kơ anei. Si thâo lŏ hdĭp snei anei. Yơh, mời liên tục, liên tục. Mời nanao, hlŏng truh kơ hruê anei mời, gơ̆ amâo lŏ dưi dôk ôh gơ̆ đuĕ. Đuĕ čiăng lŏ mă nanao mơh. Gơ̆ đuĕ anei, găp anei jih pul ah, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn, drei ƀuh. Klei cộng sản ngă kơ drei. Amâo thâo mdĭng ôh, amâo thâo hdĭp ôh, amâo thâo dôk ôh. Ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn. Ti anôk ñu nao hră anei. Diih kâo drei thâo, ñu nao ti kbŭt čar gŭm. Jih jang klei anăn. Anei yơh bằng chứng cơ sở pháp lý. Yuăn lač amâo tuôm krư̆, amâo tuôm kđăl, amâo tuôm ngă jhat. Dŏ anei yơh. Anei bằng chứng anei. Cấm đi ra khỏi nơi cư trú. Ñu mâo bằng chứng. Msĕ snăn, ayŏng Sui Gơh anei. Msĕ snăn. Jih jang klei anăn. Dŏ Yuăn ngă kơ drei, Yuăn bi mdjiê drei, Yuăn krư̆, Yuăn kđăl drei. Ênguôt snăk. Ñu amâo mâo klei găl, ñu amâo mâo klei dưi ôh ya ngă. Lăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei ñu mă. Drei đăo Aê Diê ñu kăm. Leh anăn ñu čiăng bi mdjiê hĕ drei jih. Mă hĕ lăn drei jing lăn ñu amâo thâo găl ôh, amâo thâo dưi ôh msĕ snăn. Snăn drei ƀuh. Yuăn ngă kơ drei amâo djŏ hơăi ôh. Mâo cơ sở pháp lý ñu pia mâo bằng chứng. Snăn jih jang klei anăn. Hruê anei drei ƀuh leh Yuăn si ngă arăng dưm ñu, jing đứng hàng thứ ba thế giới, kơ klei ñu ngă jhat klei đăo, kơ klei ñu krư̆ đăl drei. Mrô tlâo leh ñu. Amâo djŏ ai mang ôh. Snăn tơdah jih jang kơ klei mrô tlâo ñu amâo lŏ kdŭn ôh, ñu nao nao msĕ snei. Ƀrư̆ hruê anak Đêga čư̆ čhiăng drei, đa Jrai, đa Mnông, Mnhar, Êđê đuĕ ƀrư̆ lu. Ñu srăng nao kơ klei dŏ ñu pia êgao kơ dŏ hạng ba. Anăn hruê anei jing luật Magnitsky. Ñu srăng prê kơ ñu yơh. Ñu srăng lĕ ti luật anăn arăng cấm vận, leh anăn arăng srăng nao hŏng klei hlơr. Kyua klei êđăp ênang dŏ CPC jih leh. Ñu amâo lŏ kdŭn ôh, ñu ngă nao, ngă nao. Snăn ñu nao hŏng luật Magnitsky. Magnitsky anei cấm vận leh anăn arăng srăng ngă hŏng klei hlơr kơ mnuih jih êpul, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn si ngă ayŏng lŏ mâo klei čiăng blŭ mơh hĕ? Lŏ blŭ ai. Ya kâo tăp ƀuh anăn. Amâo lŏ dưi dôk ôh hĕ. Dưi dôk, kâo đuĕ yơh. Đuĕ yơh. Đuĕ anăn nao wăt tŏng lãnh sự anei dơ̆ng. Bi ayŏng hriê truh ti anei anăn mrâo anei hĕ, sui leh hĕ? Nah tuần. Sa tuần, sa tuần mrâo anei mrâo găp ñu jih êpul. Ih ƀuh yơh. Amâo mâo lŏ sui ôh. Bi ayŏng boh đuĕ êdi anei amâo lŏ dưi êdi si ngă, ñu lŏ ngă kơ ayŏng, ayŏng ruai lăng. Ñu lŏ, ñu yua anăn, yua anei, ñu wăt glŏm anei, wăt teh anei. Ñu khủng bố anăn, khủng bố anăn. Ñu lač. Nao pơ hma thôi, ñu găn yak lan thôi. Nao hma ñu găn mlan. Ñu mâo lĕ lu xã hội đen ñu anăn. Găp ñu anăn xã hội đen. Nao pơ hma dih, tăm ñu thuê dua klâo čô thôi. Ñu čiăng teh ih. Teh thôi, pơdjai pơ hma ta thôi ñu anăn. Ñu čiăng ngă anăn ih, anăn ta huĭ ih. Jing đuĕ yơh. Đuĕ yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn găp ñu jih êpul ayŏng anei ñu ƀuh kơ sự nguy hiểm kơ ñu. Nao ƀă hma, nao ƀă lŏ. Ñu lač amâo dưi thâo ôh mật vụ công an. Cài đặt leh, sắp xếp leh. Snăn jih jang klei anăn, ñu đuĕ yơh. Tơdah dôk dôk djiê yơh ñu lač. Djiê. Amâo dưi lŏ hdĭp ôh. Snăn ñu đuĕ. Jih jang klei đuĕ amâo djŏ ai mang ôh, msĕ kâo lač mơ̆ng knuih anei, bằng chứng cơ sở pháp lý. Hră mơar arăng mời ñu. Mă ai mtam yơh, amâo djŏ lŏ ƀiă ôh. Ih dlăng anei. Giấy mời anei. Jih jang klei anăn. Lu êdi yơh. Msĕ snăn. Snăn tinei, mông jih leh.